Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, twĩ wa katatũ wa matukũ 18 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2023. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, saa sya vilingi wa maũvoo, tũkũmanyĩthye maũndũ ala mekĩkĩte Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. 23915 no ũtũmani mũkuvĩ woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũkũsomea kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe ma ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta Kavindu nĩwenda ala makũnĩkĩte kumana na ũomboi ũla ũendee Portland Mavoko maĩvwe ngalama yoo nĩ akũnĩku mũno. Atongoi ma Kenya Kwanza measya atongoi anene Ũkambanĩ nĩmo maetete kĩsanga kya kĩtheka kya Portland, ĩndĩ ma Wiper nĩmalea vyũ. Amwe ma ma MCA ma Kitui mewetekana ta mataendaa mbungenĩ na vena mũvango wa kwonzya ũthũkũmi wa ngavana Julius Malombe. Na ekĩthya ma mũtiani wa mũthya nĩmendeka maĩkĩĩthye vai ũng'ei wa mũtiani na amanyĩw'a mayũmbanw'a ũndũ vaĩlĩte. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩa ngalĩko sya Masakũ, seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu, Agnes wa Kavindu, nĩwaumanĩa vanene kũombowa kwa nyũmba na kwanangwa kwa malĩ ya mwene nthĩ kũla kũendee na kũtwaiwe kĩthekanĩ kya Portland Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Kavindu ĩngĩ nĩwaathana kana nũkũendeea na kũsukumĩĩa nĩ kana ene nthĩ ala manaisye malĩ yoo na kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata aki. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Seneta Kavindu ndaneenaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ ĩtina wa kumya ũneeni wake mbungenĩ ĩno ya kaunti ya Masakũ. Nĩwaelesya kana nũnaminie ũthakya mũtalatala mbee wa mbunge kũneenea kũombowa ku, vala waelesya kana nĩmekũendeea na ũsukumĩĩa nginya vala ala manakwatie wasyo maĩvwe malĩ yoo na ũw'o kũmanyĩkana. Nĩ demolitions ila siendee Mavoko, na ĩyoo nĩnĩũngamisye nyũmba ya Senate kumĩlĩla saa 11:30. Vai kĩndũ kĩngĩ tũnaneena Senate eka kũ discuss ũvoo ũsu wa demolition isu mbaka 6:30. Na ithyĩ tũkwatĩanĩe ithyonthe, o na mbaka ala ma opposition na ala me serikalini, onthe tũkwatĩanĩe na twasya, we condemn that action. Twĩ condemn pyũ at the powerful language ĩla tũtonya yonthe, nĩtwaumanĩa kĩtendo kĩu. Nũndũ o na embwa court nĩnaumisye order, andũ ĩmanengawa 14 days kana 21 days, makanengwa notice nĩ kana makevanga. Moosie court order wĩyoo ũmũnthĩ, na ũnĩ kwakya maamũke kũomboa nyũmba sya andũ. That is very wrong. Isu nĩ syana sitũ, masukulu me maomboange, ũkethĩa syana sitũ iithi sukulu isomaa. Makanisa me maomboange, ũkethĩa andũ maivoya, nayo nthĩ ĩno ĩtwĩtwe nĩ mũuo wa mboya. Nĩ kumanwa na kũomboa ku vala wakũlya Mũsumbĩ William Ruto ete kĩkalo na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na atongoi ma kaunti ya Masakũ nĩ kenda kũmantha ũsũngĩo ĩũlũ wa makoani ala maendee na kwĩkũmbĩla ene nthĩ na kambuni wa Portland. Na yu nĩkũlya Mũsumbĩ, His Excellency William Samoei Ruto, wewe ni Mkristo na wewe ni mtu unapenda watu na wewe ni mcha Mungu. Tafadhali, ninakuomba, wale watu, shikiliana na gavana, ongea na leaders wa Machakos, na wewe na leaders wako, tuone hao watu watakuwa settled wapi, na ni kwa nini in the first place wafukuzwe. Mimi kile najua na kile nilikuwa naambiwa kutoka zamani, Portland waliomba hii ardhi kutoka Machakos wachimbe cement, na wakaandikiana lease ya 99 years, na hiyo miaka iliisha 10 years ago, na wakaanza vita wakisema walinunua land. Walinunua kwa nani? Hebu tuonyeshe walinunua kwa nani, tuonyeshe makaratasi, na wenye kuuza tutakubali. Lakini sisi kama leaders wa Machakos hatutaacha watu wetu wasumbuke. Na this one, I'm not talking only of Machakos people. Hapa kuna watu wa kutoka Garissa, kuna watu wa kutoka Kisumu, kuna watu wa kutoka Nyamira, kuna watu wa kutoka pembe zote za Kenya wako hapa. Mavoko. Na kwa hivyo, hawa ni watu wako, na hawa watu hawafai kusumbuka. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakũlya mũvĩa wa isalũ kũkunĩkĩla ala meũkonanw'a na kĩsanga kya kĩtheka kya Portland kũya Mavoko, ayasya kana amwe moo nĩ atongoi anene Ũkambanĩ na atongoi ma syama ala methĩĩtwe mayĩtw'ĩkĩthya nĩmeũtetea ala makũnĩkĩte nĩ ĩseso ya kũomboangwa kwa nyũmba kĩsionĩ kĩĩ. Ũvoo ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, ũla waasya kana ala manatũmĩie kĩtheka kĩĩ kũkenga Akenya nĩ kenda makwate ilovia sya kũkũna kampeini yu ĩvinda nĩvikie nĩ kenda makomane na mĩao. O na ũu o vo, ũneeni ũũ nĩwalewa nĩ atongoi ma kyama kya Wiper, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwingi Central Munyoki Mũliungi na mũnyanyae wa Yatta Robert Basil. Na ĩndĩ Kennedy Mũlinge nĩũendee na kũtuĩa ngewa ĩsu, na yamina ũvya nũkũtũnengeleelya. Twĩsonga na mbee, maũvoo makonetye ũteti, nguthu ya amemba ma mbunge ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ĩsu, Erastus Mbuno, nĩ kana vamwe na mũkũni wa Mũtalisa Daniel Ngoima nĩmaumanĩa vanene kĩko kĩla kĩendee mbungenĩ ya Kitui, vala nguthu nene ya amemba ma mbunge ĩsu maendee kũtĩĩa kũvika syĩkalonĩ sya mbunge na kũtatĩsya vanene ũneenany'a wa mĩtalatala ĩla ĩthoketw'e mbungenĩ ĩsu nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau wa Malombe. Maineena na andĩki ma maũvoo myakonĩ ya mbunge ya Kitui, ma MCA aa nĩmaweta kana syĩkalo inya sya mbunge ya Kitui syavĩta mana vate ũndũ wĩkĩtwe kwa kĩla meũweta maũndũ ma ũteti malikĩtwe mbungenĩ kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ. Maimwenda spika wa mbunge ĩsu Kevin Kinengo kũtũngĩanĩa nyũmba yake nĩ kana mbunge yĩendee kũthũkũma wĩa wayo vamwe. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui matongoew'e nĩ mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ na ĩngĩ MCA wa Endau Malalanĩ Erastus Musyoka Mbuno nĩmaumanĩa vanene syĩko ila syendee mbungenĩ ya kaunti ya Kitui kwa kwĩthĩa nguthu nene ya amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui meteũvika syĩkalonĩ syĩ mwanya sya mbunge kũneenanĩsya mĩtalatala ĩla yĩ mbee woo. Maineena na andĩki ma maũvoo nza wa myako ya mbunge ya kaunti ya Kitui, amemba aa nĩmaweta kana ve na mũvango katĩ wa amwe moo kwenda kwonzya ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Kĩĩ kĩyũka ĩtina wa mũtalatala kũthakw'a mbungenĩ ĩsu nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, akũlĩtye anengwe ilovia sya kũĩva makontrakta, mũtalatala ũla waĩle kũneenanĩsw'a na kũvĩtũkĩthw'a no kana kũĩva macontractors, ĩndĩ ũu w'onthe wĩlea kwĩana ĩtina wa mbunge ya kaunti ya Kitui kũkosa namba nene ya kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũsu. Twĩ na ũtanu nũndũ wa kĩla kĩendee oyu, nũndũ kuma ĩyoo mũthenya wa mbunge nĩtwĩthĩiwe members maingĩ mate mbunge, na kĩu nĩkyonekie kana nĩkĩtonya kũtumwa maũndũ ma mbunge malea kwendeea, na nĩtwonie kana twooka mbunge, standing orders sitũ syĩleanaa na speaker kũlewa na quorum, kana kũweta kana kwĩ quorum, nĩsyĩtĩkĩlĩtwe ũu, lakini twakũlya, tweekũlany'a nĩkĩ ũmũnthĩ, contrary to ũla ũndũ kwĩthĩĩtwe kũ happen before, ethĩiwe okũlya kuhusu quorum. Na kĩu weethĩwa ithyĩ twĩnamba ũkĩmanya nesa, lakini no tũendee na kwĩka uchunguzi. Nĩkĩ? Amemba aa nĩmaweta kwĩthĩĩtwe na ũteti mbungenĩ ya kaunti ya Kitui, na mũno kwenda kũvalũkya ũthũkũmi wa kava wa silikalĩ, vala spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, wakũlw'a kũtũngĩa nyũmba yake kwa kwĩta amemba asu vamwe no kana kũtwaĩsya ũthũkũmi wa mbunge na mbee. Aheshimiwa masakũiwe nĩ andũ, na andũ nĩmakwenda ũthũkũmwa. Na embwa andũ nĩmakwenda ũthũkũmwa, ithyĩ twaumisye twĩke representation na oversight, na tũkwĩka legislation. Syĩndũ isu moke mbunge tũsyĩke nĩ kana andũ maitũ makwate ũthũkũmi. Vate ũthũkũmi, ona twaĩlĩte kwĩtwa kana kũkoliwa back ĩla ĩtau nĩ andũ ala matũsakũie. Mayasya nĩtwamũsakũie mwĩ mbunge na mũyendaa mbunge. Na nokyo kĩtumi wonaa ona vena matukũ ala maatĩanĩe waĩle kwĩthĩwa wĩ mbunge, na walea kwĩthĩwa nĩwaĩle kũetewa motion ya kumw'a matukũ eight consecutive times. Kwoou kĩĩ kĩendeeye mbaitũ, na nĩkaany'a na ngoo ya ũnyenyekevu kabisa MCAs sitũ ila nzakũe kuma kũndũ na kũndũ. Nĩtwekanei nakyo na twĩmanye ene nthĩ nĩmo matwetie vaa, na tũkethĩa tũyũmanenga wĩa, ona maĩlĩte ũtũtũngaa makasya, "Inyw'ĩ mũnaemwie wĩa, ũkai tũsakũe andũ angĩ." Na wĩa ũva nĩmamendaa amemba aa anyanyae na ala methĩĩtwe maitĩa syĩkalo sya mbunge vate na itumi nzeo, kũekana na kĩĩ na kũkwatana na kũthũkũma kwa vamwe. kũlea kũthũkũma kwa mbunge ya kaunti ya Kitui nĩ ũkũno kwĩ ũkava wa silikalĩ vamwe na mwene nthĩ wa kaunti ya Kitui, na ũla weteelete ũthũkũmi isionĩ sya ndũanĩ vala amemba aa matũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa mayũka syĩkalonĩ sya mbunge na mayumaalũka, vala meũkonany'a kwĩthĩwa ve na mũndũ ũkũmatũmĩa kũkusya ĩtina ũthũkũmi wa silikalĩ ya malombe. Kũlingana na kĩla nomsavie nĩ stage managed, nũndũ vekĩlya members syooka mbunge, mũndũ ailika, na ũyo naumaala akwete simũ aneenete, na ũyo naumaala. Na twĩseng'a, who is the stranger ũsu ũkũkũnĩa andũ simũ maumaale mbunge? Na meumaala nĩkĩ? Andũ aa masakũĩtwe na andũ. Nĩ ũkweli, vaa mbunge twĩthĩĩte na mĩkusakusanyo mbingĩ, lakini ĩsu nĩ mĩkusakusanyo ya party, ti mĩkusakusanyo ya biashara ya mbunge. Tafadhali, Mister Speaker, sir, twĩũkũlya kwa ndaĩa, put your house in order. Nĩkwĩthĩla andũ ala me vaa mbunge twĩ aingĩ, na ndwamba ũlikĩlĩĩla kaũ wa kĩsiasa nũndũ wasakũiwe nĩ mbunge yonthe, na ndwamba ũside na andũ elĩ kana atatũ na wĩ mobilize mbunge yonthe, because nye ta Priscilla, I will accuse you of what is happening inside the mbunge. Nũndũ ethĩla andũ asu we mwene nũũvika ũkwamba ũkũlya kaa ve quorum. Amemba aa nĩmaweta kana ve na mbanga nene kavindanĩ kaa koti ũendee na kwosanywa kauntinĩ ya Kitui vate na mĩtalatala mĩseo ya ũndũ koti waĩle kwosanywa, kĩndũ kĩla kyaĩle kũneenanĩsw'a mbungenĩ ĩĩ ya kaunti ya Kitui, ĩndĩ amemba mayo mayũvika syĩkalonĩ sya mbunge na kũneenanĩsya vata ũsu. Koti nĩũendee kwosanywa, na vai mwĩao wa kũnengane kwosany'a mbesa isu. Oyu mũndũ ũthi kotinĩ wa Kitui County akasya vai mwĩao, koti ĩkakwĩtĩkĩlana nake. Kwoou, ĩla tũkwĩka maũndũ amwe, nĩtũmanye kana kwĩ na business ĩtaĩlĩte ũthaũkwa nayo, na nĩtwaĩlĩte kũka tũkahakikisya kana business ĩsu nĩyathũkũmwa. Nũndũ mbesa ii tũũneenea finance bill, kĩĩ nĩkyo twĩtaa own resource revenue. Nĩyo mbosi yitũ lea vano local, na nĩ factored katika budget yitũ. Je, twalea kwosany'a mbesa isu kana suo tũkaũngamw'a, tũneena kyaũ? No tũthi tũkĩa mwene nzĩ kana ngavana Malombe nũleilwe twĩnzĩa kĩthima, kana tũkasya twĩ ũtonya ũthũkũma nũndũ wa kĩndũ kĩna? Nĩtwĩthĩe twĩ oĩ na twĩũka vandũ vamwe nĩ kana tũtwae Kitui mbee. Ndĩrivota Vilingi wa Mũvoo, Mũtongoi TV, kuma myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Alimũ na ene ianda onthe ala mekwĩthĩwa maikĩthya mĩtiani ya KPSEA, KCPE na KCSE nĩmendekana kũĩkĩĩthya mĩtiani yeekwa vate ũkengani. Ũũ waneenwa nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Kibwezi, Christopher Kĩtũa, vala wenda alimũ ĩvindanĩ ĩnini ĩla ĩtialĩte mĩtiani ĩsu kwambĩĩa maĩkĩĩthye kana nĩmatetheesye syana kũetela mĩtiani ite na wia. Ken Mũlinge, tũelesye. Kĩtũa aineena nĩwenda maovisa ma kĩsomo ala mekwĩthĩwa mayosa mĩtiani kuma centers kĩvathũkany'o kwĩka ũu na wĩthĩanu na ũmĩlu mateĩtĩkĩla kũlikĩlwa. Alimũ nĩngũmakũlya, center managers kana head teachers na principal, methĩwe me vigilant kũlatya mĩtiani nthĩnĩ wa centers ila makalatya mĩtiani yoo na maitwaa sukulu kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, makwatanĩe na sub-county directors of education, Teacher Service Commission, pamwe na security officers ala ũkenthaa matwosa mĩtiani nthĩnĩ wa container na kũtwaa nthĩnĩ wa masukulu. O ta ũu nenda ũtũngĩa Kenya National Examination Council mũvea wĩ mwanya pamwe na Ministry of Education nũndũ wa tũsisya yu twĩ na centers mbingĩ ila inongelilwe nthĩnĩ wa area yitũ ya sub-county ya Kibwezi. Twĩ na center ya kwosa mĩtiani Ĩkambũ, twĩ na center ĩngĩ Machinery, na twĩ na ĩngĩ ya Kibwezi. Na Makĩndũ ve ĩmwe ĩ Kavete na ĩla ĩ vaa headquarters. Ĩsu nĩyo area yitũ ya branch ya Kibwezi. Kwoou nĩasya vu ve na ũseo mwingĩ mũno nũndũ alimũ aingĩ ũkenthaa matuma vakuvĩ makosa mĩtiani na nzĩa ĩla ĩlĩte, maitwaa kwa saa ila syaĩlĩte, na ũtethwa mũtiani nĩwambĩĩa. Alimũ ala mekwĩthĩwa mayũngamĩa mĩtiani ĩĩ namo maendeka kwĩthĩwa na ũmĩlu na kũĩkĩĩthya vai mũmanyĩw'a ũneekonya na maũndũ ma ũng'ei wa mĩtiani ĩĩ. Supervisors na invigilators mekĩe vitii nĩ kana nthwe nĩmaatĩĩa mũtalatala ũla waĩlĩte na mĩao ĩla yaĩlĩte nthĩnĩ wa ya KNEC kana Kenya National Examination Council. Syana nthwe ikyalindwa nesa, wĩthwe kwĩna mũuo, na alimũ maiketĩkĩla kĩndũ kĩtawa kũkengana, kũkengwa. Syana, tũtienda syana itonw'e mũtiani, twenda syana syĩke mũtiani kwa nzĩa ĩla ĩlĩte, nĩ kana tũkwate results ila syaĩlĩte, nũndũ kana nĩkaĩle kwĩthwa kaikwata kĩla kyako na integrity. Na nũndũ ithyĩ twĩsĩkĩe andũ ma Kibwezi branch vamwe na Makĩndũ, nĩkwĩthĩĩtwe kũte na issues mbingĩ sya mũthemba ũsu. Kwoou nĩkũlasya supervisors na invigilators vamwe na andũ ala mausukĩte na kĩndũ kĩu nĩmakwatĩa nesa nĩ kana ũsinda nĩmakwata nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nzama ya mĩtiani ya KNEC nayo yendeka yĩĩkĩthye alimũ ala mekwĩthĩwa mayĩkĩthya mĩtiani na kũmĩmaka nĩmaĩvwa ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte kwĩanana na wĩw'ano ũla wĩthĩĩtwe ũyĩkĩwa. KNEC ĩconsider alimũ mũno ĩla mekĩthya mĩtiani ĩvinda yĩla yaĩlĩte wĩthĩwe nĩmaĩvwa. Wethĩwa nĩ invigilators maĩvwe ĩvinda yĩla yaĩlĩte, wethĩwa nĩ supervisors maĩvwe ĩvinda yĩla yaĩlĩte, nĩ kana ũsindwa tweka nesa. Na nĩkwatya mũtiani wĩthĩwa wĩ mũseo. Kĩla kĩngĩ nendaa ũkũlya o alimũ vamwe na nzama ya sukulu masisye mũno nũndũ andũ ma nzeve measya kwĩthĩwa kwĩ mbua ya El Nino. Na nĩkũtonya kwĩthĩwa syana mbingĩ ituma mĩsyĩ, sasa day schools, wĩthĩwa ũseo kana ũkethĩwa kyaiwa vandũ vamwe, na mũno mũno kuma sukulunĩ, ũkethĩwa itĩ kuma vaasa, nĩ kana wĩthĩwe kĩla kana nĩkeka mũtiani kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Na ĩndĩ tũikũlya alimũ na asyai tũvande mĩtĩ nthĩnĩ wa masukulu maitũ, o na kũu mĩsyĩ, nũndũ kwĩthĩwa kwĩna mbua nzeo. Ndĩlivoti ya Mũtongoi TV kuma kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee, mwene kĩvĩla wa atwai ma tũmota Matũngũlũ Joel Mwendwa nĩwenda mateleva ma tũmota methĩwe metho mũno ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a mekwambĩĩa kũsyoka mĩsyĩnĩ mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ na ala angĩ kyumwanĩ tũendete. Mwendwa easya kana atwai ma tũmota mavinda maingĩ nĩmo umo wa mbanga na vai vata methĩawe na mĩtũkĩ ĩla meũkua amanyĩw'a. Aimenda maweta ĩla moona tũmota tũitũmĩka kũtũla mĩao kuma kũtwaĩsya ũsangili isionĩ syonthe sya kaũntinĩ ya Masakũ. Boniface nũkũtũelesya. Ĩvinda ya amanyĩw'a kũsyoka mĩsyĩnĩ kuma masukulunĩ nĩyathengeea, no kana kũnenga amanyĩw'a ala angĩ mwanya wa kwĩka mĩtiani. Amwe maĩkwatĩw'a ũvika mĩsyĩnĩ kyumwanĩ kĩĩ na angĩ kyumwanĩ kĩngĩ. Vala yu mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota kuma Matũngũlũ Joel Mwendwa wamenda atwai aya kwĩthĩwa metho ĩvindanĩ yonthe, no kana kwĩsũvĩana na mbanga kana mĩisyo ĩla ĩkũsĩawa ĩla amanyĩw'a maendete mĩsyĩnĩ kana kũsyoka masukulu. Mwendwa eweta kana aingĩ methĩĩtwe na mathĩna manene yĩla amanyĩw'a makwata mbanga kana atwai ma tũmota makwata mbanga mena amanyĩw'a ma masukulu. Angĩ moo kwĩthĩwa na ũkwati mũnini matatonya kũũngamĩa ngalama ĩtina wa mbanga ithi. Na ve vata woo mũnene kwĩthĩwa metho kwĩsũvĩana na maũndũ ala matonya ũmekĩa mũisyonĩ kana thĩnanĩ. Kĩla ndonya kwenda ũneenea kwa ũmũnthĩ nĩ kumya ũkany'o kwa atwai maitũ ma bodaboda kaũnti yitũ wa Masakũ. Nĩtwene sukulu nĩsyambĩĩie kũthengeea kũvungwa, na nĩtwonete mavinda maingĩ ala mavĩtu sukulu ivingũa kana iivingũa, kwĩthwa kwĩna mbanga mbingĩ ila syũkona syana sya sukulu na andũ ma bodaboda. Kĩla mwene kĩvĩla ũũ waleana nakyo mũno nĩ atwai ma tũmota kũsemba lelũnĩ kana kũsembany'a ĩla malatĩtye amanyĩw'a ma sukulu. Aimenda kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo na kũĩkĩĩthya angĩ kana amanyĩw'a nĩmavika mĩsyĩnĩ nesa na wĩa wa tũmota nĩw'o kũlea kwanangĩka. Na tũikũlya andũ maitũ ma bodaboda maikethwe mena mĩtũkĩ ya kũsemba sukulu, kana kũsemba malelũnĩ, kana kwĩthwa mũndũ enda ũthũkũma ũndũ ũtathũkũmaa asembete mũno. Kĩu nĩngwenda ũmakany'a. Kwĩthĩwa kwĩna maũmũ ma kĩmĩkalĩle nayo ngalama kũendeea na kwambatĩa. Amenda aingĩ atwai ma tũmota kwĩthĩwa na mĩtuo mĩseo na kũeka ĩkony'a maũndũnĩ mathũku ta ma ũsangili. Aimenda mombĩanĩsye na ĩvinda ũndũ yĩilye na kwĩka maũndũ ala matonya ũmatethya kĩũkwati vate kũlika maũndũnĩ ma aivũ kana ntheko. Kĩla kĩngĩ, nĩngwenda ũmakũlya, o na embwa mauta nĩmavandie, tũmĩanĩsye na economy ũndũ yĩilye, na tũivoya Ngai atũĩsye mbua, nũndũ nĩtwĩsĩ Ngai nĩwe ũtonya ũtũtethya. Nũndũ kĩla twona twambĩĩie ũkũsĩĩa, kwĩna andũ meũtũmĩa mota sya bodaboda kũlika maũndũnĩ ma ũsangili na mĩtuo ĩtaĩlĩte. Na ndimakũlya, moona syĩndũ sya mũthemba ũsu mũndũ aitũmĩa kamota ka boda, mota yoyote, na ti wa bodaboda, na aikona syĩndũ sya ũsangili. Au a raise alarm, nĩ kana tũvike vo, na ai liaise na security agency, nĩ kana wĩthĩe ĩsyĩtwa ya andũ ma bodaboda nĩyeethĩwa yĩ vala yaĩlĩte na yanengwa ndaĩa. Nĩ ĩvindanĩ yĩla ĩngĩ mbua ĩkũsĩĩwe kũndũ kĩvathũkany'o, na kaingĩ atwai ma tũmota ala manyw'ĩte nzovi malikaa mĩtaũnĩ kana mbũsĩnĩ ila syĩ na kĩw'ũ. Aimenda aingĩ kwĩthĩwa me ngũnũ na kwĩsũvĩana na kũtwawa nĩ kĩw'ũ mbũsĩnĩ, kana kũthi ĩla kuĩte na kwĩyĩkĩa mĩisyonĩ kana mbanganĩ ingĩ sya mbua. Tũendete ĩvindanĩ ya mbua, na ndikũlya atwai maitũ ma bodaboda nĩmesĩ kwĩ mbũsĩ mbingĩ, kwĩ myanda. Moona ũsĩ nũvungĩte kana wĩna kĩw'ũ na ndũnaĩ na kĩw'ũ, maikatate kũingĩla vau, matũmĩe nzĩa ingĩ, nĩ kana wĩthĩe tũinasya mathayũ ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, nũndũ twĩw'a tũyĩwa tũtonthembwa kwĩna mbua ya El Nino. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Boniface wa Mũtĩsya nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Endeea na ũtũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915 mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Ngĩsyokethya nĩ ngũsisya ũtũmani waku nĩtũsyokethetye. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkony'a ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa ndaa, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya misitalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ? Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Sya nũndũ wa kwenda kwĩkala Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwasyokethya twĩsonga na mbee kavindanĩ ka silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ĩendee kwĩnza masilanga wadinĩ kĩvathũkany'o. Ene nthĩ nĩmendekaa kwĩsianĩa na mĩisyo ĩla ĩtonya kumana na kĩw'ũ kĩ masilanganĩ. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ MCA wa wadi ya Mũthesya Masinga, Daniel Musyoka. Ene nthĩ maikũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kũendeea kũete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, maiweta kĩsio kĩĩ nĩkĩthĩawa kĩtiĩtwe na ĩtina. Ben Musau nũkũtũelesya. Ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwambĩĩsya ĩseso ya kwĩnza masilanga wadinĩ syonthe syĩ 40 kaũntĩnĩ ĩno nĩ kana kwĩyũmbanĩsya mbua ya El Nino, yuyu MCA wa wodi ya Mũthesya Daniel Musyoka nĩwamenda ene nthĩ kwĩtha me metho nĩ kana kwĩvetangana na mĩisyo ĩla ĩtonya ũkania na mbua mbingĩ. Na nĩtweetha na mwambĩlĩĩlyo wa kwĩnza silanga ila tũnavanganĩte na ngavana. Nĩtũnoonie kĩla ward nĩyaĩle ĩtha na silanga ilĩ major nũndũ wa kwĩyũmbanĩsya kĩndũ kyeetwa El Nino. Nũndũ nĩtwĩsĩ El Nino yĩtha yĩ na kĩw'ũ kingĩ, na ĩtwaĩlĩte ũtea kĩw'ũ kyu kĩkatethya andũ maitũ. Kwoou mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwambĩĩa kwĩnza silanga wa Kathukĩnĩ, ũla tũĩnza silanga mũnene tũkwatanĩe na ngavana nĩ kana andũ ma Kathukĩnĩ maeke ũthĩna nĩ kĩw'ũ. Na nĩtũũkũlya kwa ene nthĩ ma ekali ma Kathukĩnĩ, silanga ĩsu yamina kwĩnzwa, syana, atumĩa na iveti mwĩsũvĩane na silanga ĩsu nũndũ yĩtha ĩkuĩte kĩw'ũ kingĩ na yĩtha yĩ dangerous. With the time, nĩtũnavanganie na ngavana na twamina kĩu. Silanga isu syamina kwĩnzwa nĩtũũ fence nĩ kana wĩthĩe vai mũndũ ũlika silanganĩ ĩsu. Nũinyw'ĩ ene, kĩw'ũ kĩla mũũkwata vaa mũsũvĩe. O vamwe na ũu, ene nthĩ kĩsionĩ kya Kathukĩnĩ Mũthesya Masinga meweta masilanga aya ta mena ũtethyo mũnene kwoo kĩnĩma na kũnyithya indo, na vala mamĩkathĩĩa silikalĩ ya kaũntĩ ĩno ya Masakũ, maiweta yĩĩ ta ĩtambya ĩnene ya kũendeea na kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ mwene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ. Twĩ na mũvango wa kũvanda mboka, ũkethĩa nĩtwaeka kũthĩnw'a nĩ mboka, tũkang'ithya indo sitũ vaya ũtee. Ithyĩ nĩtũkũendeea na ũsũvĩa silanga ĩno, nũndũ nĩtwĩw'ie ũtanu mwingĩ nũndũ nĩtũkũtetheka. Na ĩndĩ tĩũkũlya ene nthĩ namo, twamina ũkwata silanga witũ, tĩsũvĩe, na tĩsũvĩe ona syana, ũtetelete kĩwe wio, ũtonanga na kũlingana nũndũ wio ũendee, pena high possibility. Masaa asu maithela, silanga ũsu wĩtha wĩ mũnene, ũtonya ũkua kĩw'ũ kĩla tũnaiw'e nĩkĩtonya ũkua silanga ũsu. Kwoou twĩ na mũvea mũnene, na nengĩ ũsilanga ĩtwene nũtethya andũ maitũ. Na O ĩngĩ, ene nthĩ aya nĩmamwĩkaĩla ngavana Wavinya Ndeti aendee na kũete maendeeo kĩsionĩ kĩĩ, nĩkwĩtha kĩthĩĩtwe ĩtina kĩ maendeeo. Kũneena na kwĩka nĩkwambĩĩe kwoneka kĩsionĩ kya Mũthesya, nĩkwĩtha kĩla wathie ene nthĩ ma Mũthesya, hasa hasa area ya Kathukĩnĩ, ala silanga ĩkwĩnza, nĩkyambĩĩe kwĩanĩwa. Kwoou ene nthĩ mena wĩvoko na ngavana nĩkwĩthĩwa kĩla wawetie na maũndũ ala wathanie nĩmaendee na kwĩanĩa. Silanga ii tũmie na kwĩnza, syĩtha syĩ ũtethyo kwenyu. Siasa tũvetangei nĩ kana maũndũ matwĩthĩe. Kũlya ngavana kũla kũngĩ tondũ Mũthesya nĩ nene. Na Mũthesya nĩyo kĩsio kĩla kĩw'ata kĩtiĩtwe na ĩtina, asisye, akyũkĩlangye. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa Kathukĩnĩ, Mũthesya Masinga, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ kwa kũsĩwa nduthi kĩsesenĩ kya volisi kya Ruiga Urban Central, kauntinĩ ya Embu, ĩtina wa ngavana wa kaunti Mwandu Kawira Mwangaza kũlika ngalĩnĩ ya volisi nĩ kenda kwoneka ta weekĩwa mbĩnĩ ĩvindanĩ yĩla ũkũnenganae ng'ombe kwa kĩveti kĩmwe, na ngavana ũũ wa kaunti ya Meru ekala ngalĩnĩ ya volisi kwa kĩlungu kya masaa 3, vala OCS wa kĩsio kya Kariene waasya kana vai mũndũ o na ũmwe ũneekĩa ngavana Kawira Mwangaza mbĩnĩ. Hakuna mtu amearrest. Ulikuja kufanya nini? Nilikuomba ushuke gari, uendelee kazi yako. Ulikuja kufanya nini? Lakini umekataa kushuka. Hapana, ulikuja kufanya nini? Hizi kamera zilikuwa live. Baadaye ulisema nini, tukakuruhusu watu watoke. Lakini sasa nikakupata umeingia kwa gari. Wewe ndio uliniweka hapa kwa gari. Mimi, kwa sababu ulisema. It was mistaken identity, madam. Hapana, ongeza sauti. Gavana wetu wa Meru County amekuwa hapo Thuguchi Central akiwa na ile mradi yake ya Okolea, akileta ng'ombe huko, na polisi waliweza kufika ndio waweze kupeana security. Naye polisi kufika tu, Gavana Kawira akajiingiza kwa ile Land Cruiser ya polisi, ndio isemekane kwamba ameshikwa. Lakini hebu niambie Wakenya hivi, huyu Madam Governor, yeye mwenyewe ndiye amejiingiza kwa ile Land Cruiser na akakuja kuincite wamama wetu huko reserve, eti ni the area MCA, huyo mwenye ni mimi na our MP ndio wamefanya hii maneno ndio aweze kushikwa. Kwa hivyo sisi tumeona ya kwamba hii mama hizi za kazi zake zimekuwa mingi, ni mingi zaidi. Ati asikizi watu, asikizi, hataki kufuatilia sheria. Ndio maana sisi kama Wameru tumeamua Gavana Kawira Mwangaza lazima aweze kutupea nafasi kupitia this impeachment motion, ndio Meru iweze kuendelea mbele. Wakati tulipitisha pesa ya kupeana ng'ombe, tuliweza kumweleza ya kwamba lazima alete policy ya kuonyesha namna gani hizi ng'ombe ama hizi mbuzi zitakuwa zinapewa watu wetu. Lakini huwezi kuwa unaenda unaamuka, unaenda unafikiri unachukua budget, you just start buying anything you want with the budget of the Meru County. Lazima ufuatilie sheria. Tũisonga na mbee, ene nthĩ ala tene mekalaa kĩsionĩ kya Buxton Point, kauntinĩ ya Mombasa, me mwamba na ikundi ya Haki Yetu nĩmamwenda ngavana wa kaunti ya Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nasir, na mũũngamĩi na mũtandĩthya wa mũlati ũsu Suleiman Shahbal kwĩyumĩlya na kũsũngĩa makũlyo ala me namo ma ndĩvi ya mbola ya nyũmba sya thooa mũnini kauntinĩ ĩsu. Ene nthĩ aa measya maũndũ ma mũlati ũũ methĩĩtwe maitwawa kĩmbithĩnĩ mateũkonw'a vala menda umĩlu, mayasya kana nyũmba ii nitewe andũ angĩ ũvathũkanu na wĩtĩkĩlano ũla waĩ vo kavindanĩ kala mavetangiwe nyũmbanĩ ii. Angelina Muse nũtũmbanĩsye ngewa. Ĩndĩ tũisonga na mbee, Angelina no kũtũnenga ngewa ĩsu. Ene nthĩ ala mekalaa kĩthekanĩ kya Mwea Settlement Scheme, kĩla kĩ sub-county-nĩ ya Mwea, nĩmenda ala methĩĩtwe maiweta kana mena itheka manengetwe title deed syoo kĩsionĩ kĩĩ moke monanie kwĩ silikalĩ, maiweta itheka ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ syĩ na ene na vai kĩtheka kĩthei. Maineenea nthĩnĩ wa ũmbano ũla matwaisye kĩsionĩ kya Ndune Makima Mbeere ya Ĩtheo, ene nthĩ aa nĩmavũthĩĩsya mũno ũmbano ũla ũnatwaiwe kĩsionĩ kya Ũmau Kiritiri nĩ amwe ma ene nthĩ na atumĩa ma ngome, vala menda asu methĩĩtwe maineenea kĩtheka kĩĩ mevetangane nakyo vyũ na mayĩeka kũtĩsya ene nthĩ. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Nĩ ĩtina wa ũmbano ũla ũnatwaiwe sokonĩ wa Ndune Makima, na vala ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Mwea na ala matũĩte Mwea Settlement Scheme mamenda ala methĩĩtwe maiweta kana mena itheka manengiwe mavalũa masyo kana title deeds, moke na kwonany'a kwĩ silikalĩ maiweta itheka ila syĩ kĩsionĩ kĩĩ ta syĩ na ene, ĩndĩ vai kĩtheka kĩthei. Hao wazee wa ngome wachukuliwe na serikali, wakuje waonyeshe serikali mahali wameishi Makema. Juu hao watu hata hawana maboma huku, hawana shamba huku, ni kusumbua wananchi wa Makema. Juu ni kama wako na watu wamewashikilia ili wakuje kutenda mambo mabaya huku. Na ile vita inatokeanga Makema, inatokeanga kutoka ngome. Juu hao wazee ndio wanafanya Makema wapigane. Na tunaomba serikali hivi, hao wazee wachukuliwe, ile wanachanganya serikali, wakuje waonyeshe serikali mahali wameishi na mahali mashamba yao wanalimanga. Na wakikosa shamba hapa Makema, wapelekwe kotini na Wacha tuseme leo ndio siku ya mwisho, tumechoka. We are tired, ama namna gani? Sababu title zilikuwa cancelled na serikali, zikaenda kwa koti ikawa cancelled. Ni title gani ingine mnaongea juu yake? Hawa ngome wameongea kitu ya maana sana. Wameongea juu ya hiyo title zao hazina green card. There is no title without a green card. Ngome ni watu wamekuwa desperate. Wamekuwa desperate. Wanajaribu kwenda kwa serikali kuu, wameshindwa. Wameenda kwa gavana, wameshindwa. Ũũ ũũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ũmbano ũla ũnatwaĩiw'e kĩsionĩ kya Ũmau nĩ amwe ma ene nthĩ na atumĩa ma ngome, na vala mavũthĩĩsya ũmbano ũsu. Hapa kwetu hatujui ukabila. Sisi tunajua ya kwamba tunaishi kama watu wa Makima, watu wa Mwea Sub County. Na hakuna wakati tutakubali mtu wa ng'ambo nyingine, mtu wa boma nyingine akuje kusema mambo ya hapa kwetu. Serikali iwachukulie hatua ya kisheria kwa sababu wanachochea vita. Ene nthĩ ma Mwea nĩmamenda atumĩa aya ma ngome na ala methĩĩtwe maineenea kĩtheka kĩĩ mevathane na kwĩvetangana na ndeto ithi na mayĩeka kũmatĩsya ene nthĩ. Tumechoka kushinda kila wakati tukiambiwa tuko kwa mashamba wenyewe. Kwani kuna mtu Mkenya kuliko ule mwingine? Tunaomba. Kuna wale wazee walikuwa wa kitambo, walienda kitambo, wenye walikuwa kwa hii mashamba. Kwani hiyo njia ilikuwa inatumiwa ili watu wapewe title deed? Ni gani hiyo sisi hatuna? I think sisi tuko na everything. Na tuna demand. Si ati tunaomba, tuna demand tupewe title deed zetu, tuache kusumbuliwa na hao wanajiita mangome. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩ mwene mũsyaĩĩsya ngewa ĩsu ya Ben Mũsaũ nĩ kũtũnenga mwanya ũngĩ wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ. Tuma ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta twĩthĩane. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ via. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyũ ĩtende ya nzou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndii nzeo, yĩ fiber, yĩ ndii nzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe. Depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Are you paying your Zuku bill using mobile money? Well, let's have a look. If you're using M-Pesa, go to M-Pesa menu on your phone, select Pay Bill option, enter business number 320320, enter the name Zuku, followed by your account number. Key in the amount followed by your M-Pesa PIN and send. If you're using Airtel Money, go to Airtel Money option on your phone, select Make Payments, select Pay Bill option followed by Other. Enter Zuku name as Zuku CATV for fiber users and Zuku Sat for satellite users. Enter amount followed by your PIN number and send. For reference, enter your Zuku account number. For both payment options, you'll receive an SMS and email confirmation from Zuku. Zuku. Life got better. Nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea na kũsyaĩĩsya, nĩtwasyokethya nĩsoma ũtũmani ũmwe na tũisonga na mbee. Sylvester Malusi wasĩtye ene nyũmba ila syĩkũmbwa ngoma wete kwa masyĩtwa kwĩanana na mathangũ mamo na maiweta mateewe itheka isu nũũ. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee, ũtũmani waku nĩngwĩtha ngĩsoma kwĩsĩla Facebook, kwĩsĩla 23915. Twĩsonga na mbee, ndongoi sya ĩkanisa vaa Kenya ungu wa mwavuli woo wa NCCK nĩsyaumanĩa vanene wombũi wa nyũmba ũla ũtwaiwe kĩthekanĩ kya Portland kĩla kĩ Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Matongoi nĩ mwene kĩvĩla woo Timothy Ndambuki. Ndongoi ii nĩsyamwenda Mũsumbĩ Doctor William Ruto aũngamye wombũi ũũ, maiweta ta ũendee ũvathũkanu na aki sya mwene nthĩ. Atongoi aa ma makanisa matongoew'e nĩ Archbishop Doctor Timothy Ndambuki, o ũndũ ũmwe na Bishop wa Diocese ya Masakũ kanisanĩ wa Katoleki, Norman King'oo, nĩmakosoa vanene ĩtambya ya silikalĩ kũendeea na kũomboea ene nthĩ myako yoo ala methĩĩtwe matũĩte kĩthekanĩ kĩla kĩna ngusanĩsyo kya Portland. Maiweta kana kũomboa kwa nyũmba isu sya ene nthĩ nĩ ũvathũkanu na mĩao ĩla yĩ katibanĩ ka nthĩ ya Kenya. The ongoing demolitions and evictions in Mavoko, where churches have been disintegrated, learning institutions like schools totally halted, and the personal property crushed into rumbles in complete violation of the law and against biblical teachings, which is tantamount to blasphemy. Three, that the demolitions are a violation of human rights and against international law. Fourth, in line with the Constitution of Kenya 2010, that Article 1, that the territory of Kenya is divided into counties specified in the first schedule. That is the issue that we have been addressing, heartbreaking, to see families, to see children kicked out of their homes and with nowhere to go, and with no other hope. And that's why we took time to talk about it and request the government, you know, to come or to appreciate the suffering of these people. This is our country. And they could have been dealt with in a more humane manner. You don't just unleash, you know, bulldozers, cordon the place as if it's a war zone. And yet we are Kenyans. And that is our concern, that the land, and as it has been put, people have settled there for a long, long time, with the government and all the parties involved aware of it, and doing this to people is heartbreaking, to say the least. Yu nĩmamũkũlya mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Doctor William Ruto, kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo na kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ene nthĩ asu, nũndũ aingĩ moo nĩmaendee na ũthĩnĩka mũno, na syana ila inaendaa masukulunĩ ala manaomboiwe kwĩtha syĩ thĩnanĩ mũnene, itatonya kwĩkalĩla mĩtiani ĩla ĩvanĩĩwe kwĩkwa. Commander-in-Chief of the Defence Forces of the Republic of Kenya should forthwith order an immediate cessation of the demolitions in the interest of national security, peace, and in an effort to solve the current humanitarian crisis in Mavoko. Government to stop this, and because that parcel of land is quite big, resettle them and even compensate them. What else do we want them to do? These are our brothers. We are not even talking about members of our community. They are people from all across the country. They've settled there. And we are talking on behalf of those people who can't say much for themselves and are depressed that the government, and it has the ability to resettle them, compensate them, and we can live for the sake of peace in this area. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa White House kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ twĩthi kwa ĩla ngewa ya Angelina, ene nthĩ ala tene mekalaa kĩsionĩ kya Buxton Point kauntinĩ ya Mombasa me mwamba na ĩkundi ya Haki Yetu nĩmamwenda ngavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Sharif Nasir na mũũngamĩi na mũtandĩthya wa mũlati ũsu Suleiman Shabal kwĩyumĩlya na kũsũngĩa makũlyo ala me namo ma ndĩvi ya mbola ya nyũmba sya thooa mũnini kauntinĩ ĩsu. Ene nthĩ aa measya maũndũ ma mũlati ũũ methĩĩtwe maitwawa kĩmbithĩnĩ mateũkonw'a vala meenda umĩlu, mayasya nyũmba ii nitewe andũ angĩ ũvathũkanu na wĩtĩkĩlano ũla waĩ vo kavindanĩ kala mavetangiwe nyũmbanĩ ii. Angelina Musee nũkũtũelesya. Kwĩ ana ala maĩ na ũthatu nĩmakũelesya kana nĩmatiiwe ĩtina kavindanĩ kala nyũmba sya mbee sya mũlati ũũ wa Buxton Point syateswa, o vamwe na wĩtĩkĩlano ũla maĩtĩkĩlanĩte ĩtina wa kũkuthũa nthĩnĩ wa nyũmba ila sya tene kũlea kũatĩĩwa. Tumespend a lot of money tukiwa kule nje in terms of rent. Nyumba zimeisha, twafaa kuregea kwa zile nyumba ambazo zilikuwa tumeahidiwa kwamba zikiisha tu hivi na mkataba wetu tutaregea. Sisi hatujakiuka mkataba. Mwekezaji ndio amekiuka huu mkataba na anataka kutu short change na katika mkataba. Maana ilikuwa ni kwamba nyumba zikiisha na deposit kwa pale mbele mbele, kwa hivyo zikiisha sisi tunaregea. Tunaishi Buxton karibu miaka 40, wengine 50. Tumetolewa pale, tukaambiwa baada ya mwaka tutaregeshewa nyumba, na hatujaregeshewa. Na nje sisi sasa twateseka na makodi. Makodi makubwa makubwa sisi hatuyawezi. Ĩngĩ nĩmakũlalamĩka kana nĩvethĩĩtwe vaitwaĩwa mĩkutano ya kĩmbithĩ na kũnengwa thooa wa kĩwango kĩ ĩũlũ mũno, ũvathũkany'o na ũndũ meetĩkĩlanĩte vala maamĩenda silikalĩ kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana vethĩwe na umĩlu wa ndĩvi ya mbola. Juzi akaita kamati ambayo anasema ni kamati ya Buxton, of which sio kamati ya Buxton. Stakabadhi tuko nazo kuwa hii si kamati ya Buxton. Kuwaita kuja kuambia ni TPS, fine, iko wapi? Tumeuliza mmoja wao, basi ziko wapi hizo rates? Wanasema bado, they are yet. Wache kutoa Durban. Leta vitu on the table tuviangalie kama vinawezekana. Sisi maskini twalemewa, hatuna mahali pa kwenda. Na sisi tuna watoto wengine, wajukuu. Sisi tumezaa pale Buxton watoto wetu mpaka wakakua. Wengine mpaka wasomea pale, mpaka tumezeeka pale. Sasa sisi mwataka mtulekeze wapi, twende wapi? Hakuna vile Nairobi watu wakitolewa wanaregeshwa, kwa Buxton, kwa Mombasa, watu wakifurushwa wanaambiwa kwa hawataki nyumba. Hii haiwezekani kabisa. Kwa hivyo, waruhusu tu Buxton waregee kwa zile nyumba zao. Watuite, tuje tuketi vizuri, tuangalie yale makaratasi, wasituogope. Sisi hatuumi watu, wala hatupigi watu, wala sisi ni wanyonge, na sisi tumekuwa tunavumilia kwa muda mrefu sana. O na wĩ o vo, ĩkundi yĩĩ ya Haki Yetu, ĩtongoew'e nĩ director wayo Father Gabriel Dolan, nĩyamwenda mũũngamĩi wa mũlati ũũ Suleiman Shabal na gavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir kũtwaĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ene nthĩ na kũmaelesya mĩtalatala ĩla makũatĩĩa kũnengane nyũmba ii. These people managed to get mortgages or they had rich friends, but there was no opportunity for the people who lived in Buxton to access these houses. They were all evicted, and only less than 5% of those were able to return to the former units. So, according to us, the government is not forthcoming with information as to how the people of Buxton and other members of the public will be able to get those houses through tenant purchase scheme. So, kulingana na sisi, there has been no proper meetings, proper sittings, proper engagement with the people of Buxton. O na wĩ o vo, ovisa wa mĩkũmĩkanĩle kambuninĩ wa Gulf Cap Real Estate na ũla ũũngamĩte mũlati wa Buxton na ũla wa Starehe kauntinĩ ya Ilovi, Ahmed Mohamed, nĩwavũthĩĩsya maũng'unũĩsyo ma ene nthĩ aa, aweta kana nĩmanengetwe kĩlungu kya myei 6 kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata nyũmba ii na kũsyĩvĩa mbola, ĩndĩ amwe moo mavũthĩĩsya aiweta kana nĩmanenganĩte ĩvuso ya kelĩ kwoo kwĩyandĩkĩthya nĩ kana kũkwata nyũmba sya kĩlungu kya kelĩ kya mũlati ũũ. Come and book your houses in 6 months. Sisi ni binadamu, kunakuwa na uzito wakati mwingine. Baada walipokataa kwamba wakasema hatuwezi kidogo, kuna uzito, kuna uzito, tuongezeeni. Wakaongezewa licha ya kwamba mkataba unasema tofauti. Wakaongezewa mpaka mwaka mmoja. Kujeni mujiregister. Na licha mwaka mmoja umeisha, tuko na officer pale katika ofisi ya Buxton ambaye kila siku anapigia simu wakazi wa Buxton na waje wajiandikishe kuchukua nyumba zao. So kuna zaidi ya nini tena ya kufanyishwa kwamba si tushakwambia njoo chukue nyumba, hautaki? Kunao waliosikia ndani yake, na ndio maana tuko na wakaazi wa Buxton ambao wameregister kwa phase 1. Wao walifuata mwelekeo ambao tulikuwa tumewapatia. Ĩngĩ nĩwamakũlya ene nthĩ maeke kũlikya maũndũ ma siasa nthĩnĩ wa mũlati ũũ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. O twĩ o kĩsũanĩ, atetei ma haki sya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa nĩmakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩlekye onthe ala mekiwe mbĩnĩ kumana na mĩatĩanĩo ĩla yatwaiwe nĩ ngalĩko ya ũlei kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Atetei aa measya kana vayaĩ isanga sya ũng'ei kũvinga malelũ kana kwananga mali ya mwene nthĩ kaũntĩnĩ ya Mombasa ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Nayo nzama ya ũneenany'a ya bipartisan nĩyaĩlĩte kũneenea na kũmantha ũsũngĩo wa andamani aa ala mekiwe mbĩnĩ me mawĩanĩ kwoo. Wakenya hoye! Wakenya hoye! The bipartisan talks must focus on the interest of the people. The reason being, on 14th, they increased the fuel prices, and those are things that go to direct matters of the public, because when fuel is increased, all the other cost of life elements are increased. Now, the people who were arrested during that time are languishing in courts all over the country. That should stop. When we go for ceasefire, when people decide to speak, then we release all that were related to the cases. Hawa watu ambao wako hapa ni wale victim ambao walipata shida ya bure. Mtu mwingine ameshikwa nyumbani, kama huyu ndugu yangu alipigwa sana kichapo cha umbwa na polisi, na imesemekana wazi kuwa na imejulikana wazi watu walikufa kwa hizi maandamano, na hatujaona polisi yoyote, Chembelecho ndugu yangu wakili akisema amefikishwa kizimbani. Tunalotaka ni kuwa lazima serikali iongee masuala ya wananchi wa kawaida. Maisha yamekuwa ghali, watu wanashikwa kiholelaholela, au hata bondi zao tumewasimamia sisi. Kwa hivyo ni jambo la kuudhi sana kuona kuwa koti bado inaendelea na kesi kama hizi, na wale wahusika wakuu ambao ni polisi wauaji hatujaona wakifikishwa kizimbani. Twataka serikali iwajibike na hatutanyamaza. Na vile vile twataka mambo haya yaishe, tupate sheria na nchi iwe na amani, si kuzungumza tu kwa masuala yao wenyewe na interest za familia zao, ati office of the prime minister, sijui office of the opposition. Hii yote ni siasa mbovu. Na sioni kwa nini hawa wameshikwa. Hawa walishikwa kwa mahali pao kwa kazi, na tunaomba hivi. Wakati mkutano wa kwanza wa bipartisan talks ulianzishwa, the first agenda should have been the release of all those people arrested, because the bipartisan talks zilikuja kwa sababu kulikuwa na maandamano na watu wameshikwa. Ikiwa Raila Odinga na Rais William Samoei Ruto waliamua kuongea, well, the first agenda should be the release of all the people who have been arrested, na hata wale wako hospitali, inatakikana serikali iwahudumie, kwa sababu hiyo ndio imefanya wakakuja wakaongea. Sasa tunasema hivi, wasipo release hawa watu, sio hawa wa Mombasa peke yake, Kenya nzima, tutaitisha maandamano sasa yetu sisi ya wananchi walala hoi, to make sure wale wameshikwa wamereleasiwa. Nzama ya kũnengane ũtao kwĩ mbaĩ ya Kĩisilamu, KEMNAK, nĩyenda ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN, yumye mwamũlo wa kũũngamya kaũ katĩ wa Israel na Palestine, na ũtethyo wa lĩu na ndawa ũinenganwe kwĩ isio ila ikũnĩkĩte nĩ kaũ ũũ sya Palestine. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ĩĩ, Sheikh Juma Ngao, nĩmaumanĩa vanene ĩtambya ya Israel kũaa andũ 500 na kũvithũkĩa sivitalĩ wa Kĩklĩsto nthĩ ya Palestine. Blockade ya maji, chakula, dawa, petroli. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لا تقتلوا شيخا زانيا ولا طفلا ولا امرأة. La ilaha illallah. Kitu ambacho kwa Na tunaomba Waislamu Kenya na East Africa tuwe na mpoti vita. Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli. Twalani tena Israeli kwa kuishambulia hospitali jana. Hospitali, mabomu yapigwa, watu waumia, wanakwenda hospitali. Israeli inkwenda bomu hospitali. Ndani ina kina mama wajazito, ina majeruhi, ina watoto na imeua watu 500 jana usiku hospitali. Tunalaani vikali swala hili na tunataka Umoja wa Mataifa ulaani swala hili. Twataka UN na Marekani kulaani shambulizi la jana la kushambuliwa hospitali ya Wakristo. Ni hospitali ya Baptist Church. Wale kule wamekatiziwa vyakula, wamekatiziwa madawa, hakuna kitu chochote kinachopita katika maeneo yao ili kuwanusuru. Hata zile shule walizokimbilia za United Nations pia zimebomiwa. Twaomba serikali yetu itoe tamko ambalo kupitia wizara ya mashauri ya kigeni chini ya sasa ambaye ni Prime Cabinet Secretary Mudavadi itoe kauli kwa serikali ya Israel na nchi za Kiarabu zote zilizo majirani na Israel kwamba vita hivi sasa vitakuwa ni vita ambavyo havitaeleweka. Tunaomba watu waendelee kuchanga. Viko vikundi mbalimbali vya Kiislamu. Tunaomba watu waendelee kuchanga kwa hizo groups. Na kwa group hizo pia nayo malengo yafikishwe, zichangwe na zipelekwe. BBC na CNN tunaweza kusema wazi bila kuficha kwamba wamechukua side na nchi ya Palestina, na ya nchi ya Israel. Wameshirikiana na Israel, huku upande wa Palestina wamefanya kama ni adui, wakati media inafaa kukua katikati. Na ĩndĩ twĩsyokethya kwa ĩla ngewa ya Kennedy, mũyumbe wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya nĩwakũlya mũvea wa isalũ kũkunĩkĩla ala meũkonanw'a na kĩsanga kya kĩtheka kya Portland kũya Mavoko, ayasya mo moo nĩ atongoi anene Ũkambanĩ na atongoi ma syama ala methĩĩtwe mayĩtw'ĩkĩthya nĩmeũtetea ala makũnĩkĩte nĩ ĩseso ya kũomboangwa kwa nyũmba kĩsionĩ kĩ. Ũvoo ũũ nĩwakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi wa Mũtuse, ũla wasya kana manatũmĩie kĩtheka kĩĩ kũkenga Akenya nĩ kenda makwate ilovia sya kũkũna campaign. Yu ĩvinda nĩvikie nĩ kenda asu makomane na mĩao. O na ũu wĩ o vo, ũneeni ũũ nĩwalewa nĩ atongoi kyamanĩ kya Wiper, matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwingĩ Central Mũnyoki Mũlyũngi na mũnyanyae wa Yatta Robert Basil. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mũvĩa wa isalũ wa DCI kũtenga kĩsese kya volisi kya Athi River kaũntĩnĩ ya Machakos kũmapokea na kũandĩkĩthya ũkũsĩ wa ene nthĩ ala maendee kũbomoa nyũmba syoo ila manakĩte kĩthekanĩ kya kambuni wa East African Portland Cement. Nzikayonĩ sya kũatĩĩa w'o wa kĩtheka kĩĩ kya kambuni ũũ kĩla kĩũwetekana ta kyalikĩlwe nĩ angangany'a ala makĩtinalilye na kwambĩĩsya kũtea ene nthĩ mate na hatia kwa mathooa ma kwĩkya. Ateti aa ma Kenya Kwanza nĩmenda mũvĩa ũũ wa isalũ wa DCI kwamya neti yoo kũkwatya angangany'a nene ala methĩĩtwe maivumbaasa ene nthĩ kwa kũmatea kĩtheka kĩĩ kya nzeve. Koti nĩneekie ya Masakũ, ti ya Ilovi, nĩnalilye ĩkoani yĩĩ methĩĩtwe isilwa between Portland na ala methĩĩtwe me ithekanĩ isu, ala mathooeiw'e itheka ii na nĩ nzeleke. Na court ruling ĩnaisye kana itheka ii nĩ sya Portland kana nĩ sya community. Na syĩ sya, nũndũ vai Portland nĩ silikalĩ na silikalĩ nĩ community. Na andũ ala me vu maoccupyĩte illegally. Na andũ asu demolition kwoou ila ineekiwe, mũndũ wa mbee ũla waĩle ĩthwa ĩkũmanthwana nake nĩ ũla woosie itheka ii aany'a ambĩĩe kũthooesya andũ nũũ. Na nĩkyo tũkũlya DCI yĩ expand investigations kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ya pinpoint andũ onthe ala involved. Nzukũ ila syĩkw'o nĩsyũkwasya andũ anene ma kyama kya Wiper me nthĩnĩ wa itheka kana nĩ beneficiaries ma itheka ii, including na Kalonzo, including governor witũ, maumĩle matũtavye interest syoo katika itheka ii nĩ syĩva. Eka interest sya kwasya nũũtetea mwene nthĩ, kumbe wĩmũtetea kenda kĩla kyaku kĩvu kĩikathi. Wa kelĩ ũũ, mũvĩa ũũ wa DCI ũngĩ ũnanenganie list ya andũ na makundi 30 ala ĩnamendie mavike kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi kya Athi River kũandĩkĩthya kĩla mesĩ kũkonya kĩtheka kĩĩ. List ĩla ĩnatongoew'e nĩ mũyumbe wa Mavoko Patrick Makau vala kĩtheka kĩĩ kĩkalĩle, maovisa ma silikalĩ ala mathũkũmie kĩsionĩ kĩĩ wangangany'a ũũ ũitwaĩw'a na ĩngĩ anene ma makundi ala meweta itheka ii ta syoo. Ĩndĩ kwĩanana na ateti aa ma Kenya Kwanza nĩ kana ũũ no mũsolo na masyĩtwa ma angangany'a anene kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ maiwetetwe listinĩ ĩĩ ya DCI. This man, Honorable Makau, is just being used. There are big names from this popular party behind Makau. Ũkw'a Akamba ala me kĩthekanĩ kya Portland, ala mabomoleiwe, nĩ a very small percentage, na ti squatters, nĩ victims. Andũ mũndũ ũlikĩte ngusunĩ akaunya mbesa syake, akanenga mũtongoi mũna, mũtongoi ũsu amwĩte kĩĩ nĩ kĩtheka kyakwa, akamũthooesya. Yu ala mathooisye o itheka, mathooesya andũ matesĩ. Nĩmo yu, aĩ nĩnoonie maithi, metho ma kĩng'ang'i, maithi kwĩta press conference, maketaa methoi ma mana. Na mũndũ ũla ũkwĩta methoi vaya, aĩ nĩwe woosie kĩtheka, aany'a, ateea andũ matesĩ, ekĩa mbesa ngusunĩ. Masaa kauta ĩtina wa ĩseso wa kũbomoa nyũmba ii kwambĩĩsya, ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na ngavana wa kaunti ya Masaku Wavinya Ndeti nĩmavikie kĩsionĩ kĩĩ mayumanĩa kĩko kĩĩ maiweta ta kũnyanyasa Akenya. Ndambũka ĩngĩ ta ĩĩ yĩtwaĩwe nĩ ndongoi ya ODM Raila Odinga wa kelĩ ũũ vala ũnasiw'e ailika kwona ũndũ nyũmba ii siendee kũomboangwa. Ĩndĩ kwĩanana na ateti aa ma Kenya Kwanza nĩ kana wangangany'a ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩwe wa kũteea ene nthĩ itheka sya kyatĩ sya kambuni ũũ wĩthĩĩtwe ũitethya ateti kauta. Vala menda andũ ala mekwĩthĩwa na hatia ii matũngĩe ene nthĩ aa maendee kũbomoa nyũmba syoo wasyo ũla makwatĩte, kĩndũ kĩla mũvĩa wa DCI nawetie ta kĩkwĩkĩka. Hakuna shamba inapeanwa na mtu binafsi. Shamba inapeanwa na serikali. Kama umekuja umepata mtu binafsi amekwambia nakupatia shamba ndio ujenge. Sasa si serikali ya county, si National Land Commission, sio Ministry ya Lands. Nani binafsi anaweza kupeana shamba? Kwa hivyo tuache ubunuasi. Tuulize watu wetu wa Wiper, tuache ubunuasi, tuache kuincite ati ni jambo la Wakamba. Si jambo la Wakamba. Ndugu yangu akiiba, si mimi nimeiba. Ni wachache, wawili, watatu wameiba na tunawajua. Kama umekuwa ukiletewa pesa ya kufanya kampeni kutoka kwa mashamba ya Portland, ndugu yangu, declare your interest. Useme hawa wamekuwa wakiuza hizi mashamba, wananiletea pesa kufanya kampeni. Mimi naitwa fulani fulani kutoka Sikuru na nimekuwa nikiletewa hiyo pesa kufanya kampeni. Let us just be open. Aseleke onthe mamanthe vala maĩ, matũnge mbesa syĩvwe ene nthĩ ala maũmĩie, na twĩasya nĩ pole mũno, mũno vyũ, mũno vyũ kwa ala maisye syĩndũ syoo. Twĩyĩte namo vyũ, na twĩya namo kwa nginya the end, nginya andũ aa mavenwe mbesa matũnge mbesa. O na ũu wĩ o vo, ateti ma kyama kya Wiper ala kaũ wa wangangany'a ũkwoneka ũelekelwe nĩmaleana na ndeto ii. Maiweta aa ta malela ma nzeve ma kũtata kũvaka ndongoi ya kyama kĩĩ kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ndaka. Vai mũndũ ũtesĩ ing'ei sya mĩũnda ya Kenya naaũ. Mosũĩe Kenya Kwanza. Mai Wiper. Ũkamantha Wiper ndwona mũndũ ũmwe. Ĩndĩ ing'ei na mĩkora ya mĩũnda ya Kenya ĩ katika Kenya Kwanza. Kalonzo ti wa kĩika kya Kawaya. Ethĩa Kalonzo ndatw'ĩka mũsumbĩ wa Kenya, ũ Kawaya natw'ĩke mũsumbĩ suo. Kiongozi witũ, Daktari Kalonzo Musyoka, vai vandũ ona vamwe waosa malĩ ya mwene nthĩ, na nĩ katĩ wa iongozi ila Kenya tũtonya kwasya na ndongo ila ntheu ite na thĩna ona ũmwe, kana ite na ũlũsani na mataaĩkĩwa nthĩnĩ wa any scandal. Kwoou mũndũ w'onthe ũkwenda ĩkĩa party leader Kalonzo Musyoka kũmũvaka kĩko, twĩmwĩa ashindwe. Ndilivotia Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũno mũsyaĩĩsya mũyumbe ũsu wa Mwingi Central etawa Gideon Mũliungi, ti Mũnyoki Mũliungi. Na ĩndĩ nĩtwavika mũthya, na ndosoma maũtũmani maku ĩla wasĩtye Mũtongoi TV. Manya kana nĩvaĩlĩte andũ ala manatũĩte Portland kũnewa notice nĩ koti. Kĩu silikalĩ ĩkwĩka ti kĩseo nĩ Boniface Mũtava Akola, Kĩthaĩonĩ. Nĩ mũvea nũndũ wa ũtũmani waku, na ĩngĩ ũkasya Mũtongoi TV asi ĩ ya Ngavana Kawira Mwangaza wa Meru, koteyo sinema ĩla andũ maweta ya Masakũ, ona koyĩsa kũvika vau, mathaũ make makavika o mwiso. Anthony Maũa kuma ngalĩko sya Mbooni nĩ mũvea na ndaĩa nũndũ wa kũsyaĩĩsya vilingi wa maũvoo kuma mwambĩĩo mbaka mũthya. Nĩtwavika mũthya, nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, ayũnenga maũvoo kwa nzĩa ya meko saa 3:30. Nĩtũkũka ĩngĩ.